naiskond Domina alustas oma hooaega neljapäeval 24. septembril kell 17 Tartu tervishoiutöötajate majas. Oodatud on nii vanad kui uued liikmed. Esimene lastemuusikakooli Tähe 5 võtab esimeses ettevalmistusklassil uus õpilasi. Klaveri, akordioni, punktiiride ja keelpilli erialal. Pätse Postimehe kuulutust osakonnast. Kaalule leitud minust toki. Sellest saab kätte aadressil OA1 korter 4. OA1 korter 4 küsimus.